Večna lepota prirode, zakleta u čeliku. Prsten u obliku cvijeta sa crvenim turmalinom i gorskim kristalom. Uživajte u harmoniji prirode i moderne elegancije s ovim jedinstvenim prstenom koji pretvara prolaznu lepotu cveća u večni dragulj. Svaka latica, pažljivo izrađena od crvenog turmalina, blista strastvenim nijansama crvene, simbolizujući ljubav, energiju i hrabrost. U središtu, poput kapljice rose, koja se pretvara u kamen, sjaji se gorski kristal, čist, providan i magičan, donoseći svetlost, jasnoću i duhovnu ravnotežu. Okružen čvrstim čelikom, prsten kombinuje trajnost savremenog dizajna s romantikom prirodnih dragulja, idealno delo nakita za one koje žele da istaknu svoju individualnost, ali i vezu sa prirodnim svijetom. Latice od crvenog turmalina, intenzivna boja i duhovna energija. Centar od gorskog kristala, čistoća koja reflektuje svetlost i misli. Čelična podloga, otporna na vreme, savršeno balansira nežnost i snagu. Univerzalni dizajn prilagođen svim prigodama, od svakodnevnog stila do svečanih trenutaka. Neka ovaj prsten bude simbol vaše unutrašnje vatre i spokojstva, spoj strasti i mudrosti, večno uklesan u metal i kamen. Prsten koji priča prirodu za one koje nose istinu u svakom trenutku. Savršen poklon za voljene, ali i sebi, jer svaka duša zaslužuje da nosi komad večnosti.